El sonido secreto del mini P.E.K.K.A que perturbará a todos. Como bien saben, el mini P.E.K.K.A hace este sonido. Hasta ahí todo bien, pero si pongo el sonido del mini P.E.K.K.A al revés dice esto. Que traducido en palabras dice. Sekaknap, que después de investigar un poco, descubrí que era una palabra en húngaro. Que traducida al español dice algo muy perturbador. Atentos a lo que dice.